itariki zitanu za kuno kwezi kwa mbere umwaka wa 2022 abasungusungu hamwe n'abapolisi bagiye kwirara mwikambi ya Nduta na Nyarugusu, maze muri iyo kambi bafata ibitoke baratemagura hanyuma n'ibindi birimwa bararika, bafata udusoko bahora basumiramwo natwe ne barasambura. Muca mutegera ico bisigura no kugira babure ingene babaho muri Tanzania, hanyuma bate bomokera i Burundi. Ariko ahi Burundi turabivuga kenshi nta mahoro ahari. Amashirahamwe yigenga yaba ya Nations Unies bose barahurira ku kintu kimwe, ko mu Burundi hahindutse umukuru w'igihugu gusa, ariko ahanini politike ikiri ya yindi. Nkumbure hari mwakunyu k'amajambo bibaza bati hari cahindutse. Rero twaraneguye kandi n'ingene uyu abo Tanzania bafata abantu bacu bakabamiza mu minyororo, bagapfungwa abandi bakazimangana, tukabura ivyo ari vyo. Ego wovuga uti nta nyambi buragahonzi, mugabo kandi usanga ko inyifato yabo ari nko gutoteza, ari icitwazo cyo gutoteza abarundi bene wacu bari muri ayo makambi. Twebwe rero tukagomba kumwibutsa yuko hari itegeko ryo 64 n'irindi ryo 75, no kuvuga ni nk'amasezerano hagati ya Tanzania n'ubumwe bwa Afrika bijanye n'ingene impunzi zigurizwa gufatwa mu bihugu. Turamwiye bombwira kandi tuti igihe Tanzania yoba yumva yarambiwe n'abarundi bari muri Tanzania, nibibwira HCR kugira ngo HCR nayo irabi bajana kugira ngo abarundi bagumye iteka ryabo, nubwo ari impunzi, kuko impunzi ni kiremwa muntu abwiriza kugumya iteka ryiwe. Nikimenyamenya yuko ari ugutoteza abarundi, nuko muri ayo makambi harimwo n'abandi bava mu bindi bihugu, ariko abo mu vy'ukuri nta ngorane bafise na nkeya, baratekanye, barabayeho neza nk'impunzi. Ibyo bibi byose bishikira abarundi. Umuntu agaca yibaza ati nukubera iki? Ariko tuzaguma dukurikirana ico kibazo, n'ivyanka tuzitura amasentare mpuzamakungu, twiture ba Nations Unies batwigira ico kibazo, ko nshobora gutegera ingene ari igihugu kimwe gusa gitoteza abarundi. Niko nibi n'ahandi barabatoteza nko muri za Kongo, mu za Uganda, ariko Tanzania izi imbere ya bose. Nico gituma twashaka dusabe tosaba wa mukuru w'igihugu afashe izo nduru twumva zihagarare.